Италире пӗрремӗш хут Пӗтӗм тӗнчери каратэ конфедерацийӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ҫӗршывсем хушшинчи ӑмӑрту иртнӗ. Тупӑшура Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ ҫӗнтернӗ. Ӑмӑрту Тосканире вырнаҫнӑ Кьянчано тӗрме хулинче пулнӑ. Ку вӑл курорт пулин те унта каратэ лайӑх аталаннӑ. Ҫак спорта футболпа танах кӑмӑллаҫҫӗ. Кубокшӑн кӗрешекенсене Белградра пулнӑ кӑҫалхи тӗнче чемпионачӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх суйланӑ. Италие Раҫҫей, Серби, Ҫурҫӗр Ирланди ушкӑнӗсем пухӑннӑ. Аслӑ Британипе Казахстан спортсменӗсем вара ҫитеймен. Ӑмӑртура пирӗн ҫӗршыв чысне виҫӗ спортсмен хӳтӗленӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ чӑваш каччисем. Тӗнче чемпионӗ Сергей Петров тата призерӗ Аслан Тимофеев. Тепри Брянск облаҫӗнчи Максим Садовников. Пирӗн атлетсем ытти ушкӑнсене ҫӗнтерсе кубок хуҫисем пулнӑ. Питӗ вӑйлӑ хумханнӑ, мӗн Раҫҫей командинче ман вӗренекен хутшӑнчӗ. Пӗри вӗсенчен пӗри хамӑн ывӑл. Паллах, чӗре хумханать. Анчах та тата пӗрремӗш кӗрешӳ пулчӗ сербсемпе, хӑшсем яланах пирӗнпе финала тухаҫҫӗ, яланах вӗсем пирӗнпе вӑйлӑ кӗрешеҫҫӗ. Туслӑ пулсассӑн та. Ну, эпир ҫӗнтертӗмӗр. Ҫавӑнпа, паллах, питӗ савӑнатӑп. Ку ҫӗнтерӳпе пирӗн лӑпланса ларма юрамасть. Кӑҫал эпир иккӗмӗш хут ҫӗнтертӗмӗр. Пӗрремӗшӗ вӑл тӗнче чемпионатӗнче. Халь ҫак кубокра ҫӗнтертӗмӗр. Эп пӗлетӗп, кам вылясан ӗнер, паян вӗсем вӑйлӑрах хатӗрленеҫҫӗ. А пирӗн тата вӑйлӑрах хатӗрленес пулать. Пирӗн пире кӗтет. Тата ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем пире кӗтеҫҫӗ.